sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa kon Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning Negros Occidental. Good morning Bacolod City. Ini niyo ubos nga lagad kon si Hal Israel Ising Salanga. Oh, good morning man sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod. Live kita sa Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Good morning sa station manager sa Aksyon Radyo Bacolod ng Nona Di Maalam Magbanwa, News Chief Aksyon Rex Cantong, Tito Rued Miliesa. Good morning. John Dungon kapamati gidala sa subong sa barko no Precalo Espina, Victor Suson, Attorney Martigo, Adonal Gomata, Don Di Blanca, Romeo Subaldo, Priting sa Fortune Town, Pamilya Toledano, basta mga taga Barangay 4, Familia Venus, kag Pamilya Espanyola. Sa kay Alex Montesa, Samek Boys, permigin sila nagapamati, iskanday Rostom, nung Rostom kag DM De Palobos, Tita Bibing kag Tito Ernesto Horilla sa Barangay Alihis. Sa atong mga classmate, Pre Victor Rosso Frihil, Pre Ting Coach Arvin Gostilo, Pre Liverpool, Nanay Milagros Pacheco sa California, Alasco Family. Estan Victoriano, good morning, Sir Estan. Michael Pula, Terence Scott Mueda, Noel sa may Patria Village kag nung Celso, nung Noel Chia sa kay si Kanot na idlaw man ta kay Toto Kanot, kay Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Querido, Alebrilia, James Yap, Alan kag Sixto. Gin isa-isa gid sila naton kaya kung mo sila. Uy na kami dabati now. Chris Noblisada, good morning. Peter Ojero sa Tangob, Julius Sitar, Mama Ed kag Papa Junior dira sa Fortune Town, An Alayon, Emmy Gomban. Okay, kag siyempre sa aton nga amigo gid sa mga Fuertes family kay Pre Randy sa exclusive distributor sang Meriton Paint. Maigrit ka
kay masugot ta tani isa-isa ka topic. Okay lang, Counselor. start, Tanay. Okay. So, i-reiterate naton ang sa una naton nga topic, i-reiterate naton ang ano bala ang nagapadayon nga protocol kaya sa subong damo pagid gihapon sa nagasala-sala. Kung ano bala ang mga requirement pakadto sa Metro Manila. Liwato namon ha. Tapos diri sa Bacolod kung mangkot sila, magpasipalay ko, ano bala ang dalon, makasakay ko bala sa jeep, amo na kagabi mga pamangkot. Isa-isahon tayo na. Okay, sugod tanay be counselor diri sa Bacolod tanay. Okay, amo niyo. Iklaro ta. Before kita Magsakay ko na sa jeep ha. ako bi mas namigid nga ang nanganon ta tomorrow, Monday. Okay. Kay may announcement na tomorrow for sure kay first day of office naman tomorrow mo. Announcement. So instead I do not suggest that we discuss the requirement now. Well, for today, For today. anay. TSM gyapon why mo na changes sa protocols naton basta ka Manila ka RT-PCR test ginagyapon niya no. Unless otherwise may magwa nga executive order or memo nga may changes kita. Namada na siya tomorrow kasi Sunday man bisubong mo. Same man na sa iba niya mga lugar, Negros Oriental, Negros Occidental, and Iloilo, no, and other part of the Philippines. Pareho gyapon ang protocol naton. Ang gusto ko lang yata na imunuhon sa buong aga isa mo sine. Katamad mo sa katrangkaso, naghihilanat, nag-aubos, subong, no? Ako, I would suggest na namigid nga ipacheck nyo, papacheck up kita mo, kay damo mangkot ano ang dapat himuon. Kay kablo ka, hindi ka mo mag-assume nga basi ubulin na siya kung hilanat lang na siya. Hindi ka kapakot, subong nga chimpo. May nagamuno sa ako dyan, yung tungod tayo daw vaccinated na, basi Omicron na siya, nga may nakabalo. Kaya ang mga sign niya, ang mga symptoms niya is mga sore throat, mga hilanat, Kataro, ubo. pero galing, since vaccinated, nakitatanan, mild ang effect sa aton. Pero pwede man na yan, at tungod lang yan sa cambio klima. Mga pasibol man na siya. Galing ang mga doctors, why nagapati ya. Ilan na iya, gapati kita sila po niya sa medical nga viral infection na siya. No. So, pwede man na siya ganing nga tungod siguro bala init sa aga, tugnaw sa gabi, or basta nagsulay sila, or nagpatunog sila, no, intakapakot, hindi mo tayo kahambal yan, hindi mo tayo mga doktor yan, no. But I suggest, pa-check up. But ako niya personally, please do not misinterpret, kaya basi mula, mambaka mo lang, hindi ka mo tayo mag-suggest tayo sa inyo man yung mga medical Doon to, advice. si Doc Surungon, dugay bisita ta. Yeah, Di ba mangkot na? speaking of doc, Sige, ano yun mo do not forget mangkot na siya karon dugay. Now, ako ang namig lang sa iya, isip na yung nagdala nga sang inom pang ubo, mangkot ka mo sa pharmacist kung anong i-describe nyo, ano na batsyag nyo. Because meron na nila ubo yung ubo nga may phlegm, ubo nga dry cough, or basi allergy na siya, no? So, una lang hindi ka kapakot, pero hindi kaya magmatamato, diraya, you always seek the medical advice. That's why we encourage and we suggest nga pa-check up kita mo. Or, paswab man ka mo. Kung dududa ka gid, pwede agad makapaswab. Open man din ang ato niya bro center sa Bay Center. Discuss ka lang symptomatic ka. Kaya para at least aware ka gid. No? Mas namin ang aware ka dyan, no? Sa mga kondisyon subong. Because damo gid subong, ginatrangkaso, ginaubo, ginahilanat, no? And I don't know if that's normal, pero sa isa ka tuig, amo gid man nga chimpoy mo. Nga tig-trangkaso, tig-hilanat, wala? Tig-init, be. Tapos tugnaw kung gabi. Although, why na siya yung medical explanation niya ang cambio klima, no? Ang trangkaso, ang ubo, ang hilanat, it's always viral infection, no? But anyhow, tiyan mo na, ang inom-init, no? Mga organic, na mga style sa mga katigulangan, tabla, luya, ininit. O, epektibo siya bala. Epektibo siya. No, kung feeling mo nga the worst na gid, we recommend pa-check up kita mo. Nami kita yung balata kung ano yung sitwasyon niya. And hindi ka mo magkahadlok man niya magpaswab. No? Kaya at least kabalo ka lang sa aware ka lang sa katabo iya, no? But for now, sigaduhan gid naton nga maayo ka tayo sa nabatsyag naton niya. Kung gabatsyag ka na isolate ka na. No, ganda pang laton dira sa mga membro sa imong pamilya, no? Off ka anay, relax gid pahuway, gid take time nga magpahuway. Kay sa lawas tamo naman ang kinahanglan gid pahuway lang gid, no? Sa nga chimpo. So do not forget nga mag-inom gid sang bulong kung do gala na pamatsyag, and in worst scenario, maano gid kita, pa-check up gid kita, or at least mapaswab test gid kita. Okay? Good morning. May lang ang pagpamati sa kay Blair LC Deniega Benito, Jinky Jalagdon. Or na Rose, querido,
Good morning, Nene. Margie Aquino, good morning. Ibalik ko lang to bala. Kay duwagin nagpamangkot sa akon, magsakay sang bus, magsakay sang jeep. May ginadumilian bala. Wala ginadumilian. Wala na ginapangitaan. Dres Bacolod, for now. Sang vaccination card. Hindi ka mo pati sa fake news. Wala. Pwede gyapon ka mo makasakay. Nada mo nadlok nga. Basi ko no, hindi kami pwede. May text ang kumpare ko agabi, pre, wala pa ko na bakunahan, pero plano ko mabakunahan, kasakay pa ko ni jeep. Yes, pre, kasakay ka gid jeep. Tapos, ang Iloilo, wala na RT-PCR, no? Councilor, wala na Hindi, RT-PCR. ano pa, ng Hulton Tanay ang executive Hulton Tanay. order. Sorry. Bawi. Basta tomorrow. Basta tomorrow. Okay. Kay may Ba't amo na siya nagpamangkot. ginapropose? Amo na siya ginapropose. Okay, so mas klaro, ginabuhat sa aton may baluan. Kaya tibisan may rules kita gani sa international ariblawang gin-post sa Action Radio nga may plano ang gobyerno nga i-relax ang quarantine rules sa international visitors. Butchilingon rough ni sila returning overseas Filipino nga mga Pinoy nga halin sa guwa sang pungsod nga gusto ya magpuloy sa pungsod Pilipinas. Butchilingon guro sang gaplano sila guro nga i-relax, butchilingon basi jut pila na lang ka days ang quarantine period. Hindi ta sila pag-iunahan, pero gaplano sila nga amo sini. Or pwede man, yakablo ka, pwede man na yung dosyado nagsiguro bla ka problema sa aton yung ekonomiya, bala. Inablang, pwede. ko ay nagibla ang aton mga turista, ang aton yung mga bisita, nag-struggle, because of the very strict nga protocol. Abi mo, kabudlay, kaya di mo paktan ang lagan sa COVID mo. Inablang, hindi ka pakutlay until di ini siya. Why may nakabalo? So, ang ginasuggest is we must live with COVID. Why na kita choice ni Aaron na siya? We are vaccinated. Kabalo man kita nga kung mag-positive, all you have to do is to isolate and drink vitamins, no? So, may mga kakabasahan akong commentary sa social media kang basta yung gabalik-balik ta sa puno. Well, in fact, kabalo man ta nga ang COVID yati 2 years na siya ang COVID and we already know how to handle this, no? Why not nga mag-ano lang kita ya? I-relax na siya tanan. I-consider ta siya as part of our lives para sa mga TB, para sa iba niya mga masakit. So we could live, no? Sang aton pangabuhian because ang pinakatakot rin ng apektado ang mga business sectors, no? Every time may mga strict protocols kita apektado ang mga negosyante naton guba kag balda ang aton ekonomiya. So I hope no ang whatever protocols nga iset sa ating national government maghatag siya sang solusyon, mabalanse ang ikayong lawas kag ang ekonomiya. Amo ni siya kagrabe sang virus subong nga pati si Governor Eugenio Lacson nagpositibo sa COVID-19. So ay naka-isolate siya. Isolate siya. But okay man kuno ang nami dira kay okay siya ang kondisyon. Amo ni bala ang tagay fully vaccinated man si Gova. Official man isa sa aton nga sa probinsya mo concern ta ini. Ang tema dyan bala ang gobernador tagani nalatnan ayhan pa kamo, di ba? So halong gid. Damo ta karon ay sa atong gali tagpalamati damo ta karon topic ko kag pwede makamus ka suggest ang question nyo karon kay aton mga bisita ang deputy head sang Emergency Operations Center sa syudad sang Bacolod kay ang pila sa mga topic karon naton nga ipag-istoryahan ining plano siyempre nga pag-relax sang mga protocols. Ano bala ayo gali no, hindi gali pag-i-preempt but anyway ano ang masuggest ini? May mga balita nga nagagawa nga kundi isang nagligad yung mga binulan, naglambot nagkita sa isa lang kakaso sa COVID sa Bacolod, dua, single digit, I mean. Subong, kung hindi mag-190, 180, amos na kadako. Pero, may nagagawa nga balita nga may ika-worst pa ini. May ika-worst pa. Ano bala ina? Ano bala ang pwede makontra dira? Aton akaron ipamangkot. What's the nga ika-worst? Mas madakop ang cases. Mas madakop ang cases. Tungod sang kadakon subong sa mga kaso, Councilor, may 4 na kaprobinsya sa pungsod Pilipinas ang ginbutang sa level 4. Ano ba lang level 4? Ato na karon pamangkoton. Ano sa ka stricto? Ano ba lang epekto sa ekonomiya ni karon? Kung mag-level 4 kita, 4 ka probinsya. Ifugao, di man ko di. Nga ginpaidalom sila ya sa kwan sa alert level 4. So, dito guy, pwede ta na gura. Matawagan si Doc Chris. Kaya nagbuno to siya tulo temprano mo. Pre, thank you, pre. Pila karon sang aton pagid nga i-discuss iya karon ng atong flu bla subong. Oo, kag siyempre kuanta karon sang topic ko ini interesting topic gid ni. Kay grabe subong nagamatamat subong tuhaw
ang mga anti-vaccines nga mga pumuluyo, which we respect that. Kung basaon mo ang ilang mga post sa Facebook, ang ilang mga comment, may rason man. Kung sa ila, hindi lang ko na pag-discriminate, pero ibalon ta karon sa eksperto. Kaya kami, agapate kami. Nga, at the end of the day, kung baiso nato ng eksperto, sila man talaga pang palapit ko maglalata like doctors. Subong ang ga-recommend sa aton sa nga magpa-vaccine kita, doctors. Pero hindi kita. But kung magmasakit kita, at the end of the day, doktor gyapon laganan ta. Kay silang eksperto nila. But wala ako gyapon klaro ko hindi ko naga-discriminate sa inyo. Kay balo ka, tsakto ng inyo hambal, inyo lawas, kamo kabalo sila. Okay? With that, ari na sa linya sang aton telepono, ang Deputy Head sang Emergency Operations Center sang Syudad sa Bacolod, Doc Chris Surongon. Doc, good morning. Good morning, Sir Mark. Good morning, Councilor Ising. Mayong aga sa tagpalamati sa atong programa. Good morning, Bacolod. Yes, live kita sa buong Doc sa page ng Aksyon Radio. Of course, sa aton nga karadyohan sa Bilog Bacolod and Negros Occidental, no? Upo natin diri subong si Mark Salanga and si Consi Israel Ising Salanga. And of course, ang aton ay ang mga pumuluyo nag-monitor git subong sa atong programa. It's Sunday morning, Doc Chris, and why trabaho, wala klase, no? Nagatutok ang aton yung mga tagpalamati. And we have four major questions para sa major questions para sa imo, Doc, no? Grabe si Doc Chris Sorongon, no? Domingo, bugtaw, alive, alert, awake, enthusiastic si Doc Chris Sorongon. Nong, imo question? Okay. Doc, una nga pamangkot, di ba lasang nagligad nga January or December yadto, nga nagamay na ang kaso from single digit. Karon, pila na kadlaw nga 180, 190 ang mga kaso. Doc, may mga balita nga nagagwa base nga ato nabasahan sa social media nga may posibilidad pa. Source naton sa mga radio stations man nga mas may ikadako pa ni, may wave pa nga mas madako ni, may gina-anticipate ka mo nga mas madako pa ni, Doc. I-clear tabi kag ikaw be explain. Bali ang una sa tanan, no? Ini ato ni nga pagsakas ang kaso, anticipated ta na ini. Okay. Kay una sa tanan, ang duha ka rason nga ginalantaw to sa is, number one, amo ni natawag nato nga post-holiday surge, no? Kay ti ato na dumduman, sa Disyembre, kada amo gid sa mga gatherings, kag sa mga assemblies, kag sa mga parties, kay daw nakita ta nga after almost 2 years na wala kita ka-celebrar sa Pasko, sa last December, nabatsagan naton nga ang mga pumuluyo, naguluwa na, nagselebrar man, no? Especially nga makita ta sa mga malls, sa mga kabataan, nahatagan na sila sang permiso para magkanto sa mga malls. Kaya tungod, ang aton na syudad na idalom sa alert level 2. So, isip ka sila 14 days after. So, ang 14 days after, timing gid na, sa nakita, tanga daw nagkamatamat sa aton kaso. Ikadua, na ginalantaw nga rason, ang pagsulod naman sa bago nga variant. Kaya tikabalo naman kita sa Disyembre, kag first week of January, nagsaka naman ang kaso sa Metro Manila. Kag ina-attribute nila sa Omicron nga variant. So sa amo man nga tsimpo, may mga biyahero man kita gikan sa National Capital Region na nagbakasyon man diri sa Bacolod, or if not, ang aton mga pumuluyo din sa Bacolod nga nag-celebrar sa holiday sa syudad, nagkanto sa Manila, nagpalauli naman. So ang iba na sila, nagpresentar man lang sa ila nga fully vaccinated card. Wala sila nakasubmiter sa negative RT-PCR test result. So ang iba na sila, kay tungkol bakunado sila, basko ng ilang proteksyon, ang iban sila asymptomatic. Gali, may COVID. So most likely, amo na isa sa mga rason, nga duwa nga rason nga nakita ta, nga amo na ang rason kung nga naggulpi taas ang kaso ta diri sa syudad sa Bacolod. Okay. Doc, ikaduha nga pamangkot. Inibala ang mga... Wait lang. Doc, follow-up question, Doc. Follow-up. So, are we expecting, Doc, mas ma-increase pa ni siya or hindi gid man? At isa subong sini, kung isigo lang tawon mo, no, kung ang kaso, subong nakatala mga 200 plus ang cases naton, kung lang tawon mo, understated pa lang ang number of cases. Kaya nga aman, kadamaan sa atong pumuluyo, nga nagasiburo, kadamaan sa atong pumuluyo, nga daw ginatang kaso, they opted not to subject themselves sa RT-PCR test. Ang iba na sa ila, nag-decide na lang yan mag-self-isolate for the next 5, 7, or 10 days. Depende sa ila kategory kung pila sila mag-adlaw, mag-quarantine, or mag-isolate. Ang iba naman, may nagabakal sila sa mga home test kit, sa rapid antigen test,
na sila mismo nag-test ang lawas nila, kag kung mag-negatibo sila, nagapaway na lang sila sa balay nila, gatine sa kwarto nila, gatawag sa ila doktor via teleconsult or telehealth, kag nagapangayo sa reseta. So most likely, mabala na to may mga ibang pala na kaso nga wala lang takabalo kay tungod ang ato na kaso ginabase naton sa nagpositibo sa RT-PCR test result na nagagwa sa aton nga mga kalain-lain nga molecular laboratory. So ang expectation ta sa ni consistent kag Sir Mark, madamo pa ni, mataas pa ni. Kay balaan mo, amo ni balang ginambal sa isa ka eksperto nga pare na taga University of Santo Tomas, ang Omicron, amo na ni base ang ginapangita nato nga variant nga kung sa diin, base ang paglapta niya, ubuso niya tanan igo, pero pagkatapos ini, ang mga madason nga variant, maging daw trangkaso na lang. That's why, base sa palabuton mga binulan, ideklara na naton ang COVID, hindi na maging isa kang pandemya, kundi isa ka locally endemic disease. But silingon, we have to learn how to live with COVID, adapt with COVID, and COVID will stay with us in the next months, years. No nga daw pariyo, sinabi lang nga, kung hindi mo gusto magka-dengue, hindi ka magkakagat sa lamok. Kung hindi mo gusto magpatrangkaso, mag-isolate ka sa kwarto mo. Magpabaskog ka sa iyong mga immune system. Live a healthy lifestyle. Kung hindi mo gusto magka-COVID, hindi ka sagad kalagaw sa mga crowded places, hindi maayo nga ventilasyon, kag maggamit ka isang face mask. Okay, klaro. Doc, anyway naman, siya mo nagiman lang ang partis niya sa mga trangkaso, ng mga ubo, mga siburo. Doc, siyempre kita we strongly encourage kung magpa-check up good na sila. But ang pinaka-common sa mga katabo isa mo sini. Damodamo sa bong naglain ng pamatsyag, nagaubo, nagahilanat, pero why na yan nagpa-check up? Because, well, number one, kabudlay magpa-online consultation ko, no, ha, magpa-schedule according sa ibang tang kilala. Iba naman niya, siyempre, short man sa budget, they opt to stay at home na lang and self-medication. Kung ikaw, Doc, sa ato mga tagpalamat, isubong nga amo na ang mga reasons nila, and nagpa-check sila subong sa lain, pamatsyag, nagaubo, or nagatrangkaso, no, kaya tungkol why nagpa-check up, why nagpa-hospital because ila family member nag-ayaw man lang gani. Ano, Doc, ang ato niya bilang isa ka doktor? Ano yung mga advice kapit na mahatag sa ila man? Matiuna sa talan na consisting, mas maayo kaya nga magpakonsulta sila. Di kita sa Emergency Operation Center, kang sa aton nga local government unit, may ara kita nga command center na pwede nila matawagan. 24/7 ina, na kung sa diin, nakaangot ina sa aton nga mga teledoctors sa City Health Office, sa aton mga teledoctors na nag-volunteer sa Philippine College of Physicians. Ina. Ikaduwa, may ara kita nga Bacolod Respiratory Outpatient Center na kung sa diin, libre na da ang konsultasyon, libre man na da magpa-swab kung in kaso nga kailangan nila magpa-RT-PCR. Ikatlo, pwede makita ka himo sa ginatawag nato mga home remedies. Ano ina? Kung ginailanat ikaw, inom ka sa paracetamol every 4 hours. Pagkatapos, inom ka damong tubig, natural mag-sponge bath ikaw, no, maggamit ka sa mga manipis na bayo, no? So kinahanglan i-hydrate mo gid ang imong lawas. Ikaduwa, kung ginaubo ikaw, pwede ka kainom sa lagundi, inang herbal medicinal plant naton nga lagundi, na ina siya para na siya sa cough and fever man. So ina siya, pwede mo na mabakal over the counter. No, tapos inom ka man damo sa tubig. Kung ikaw ginasipon, kado ginapungtan ka, pwede ka kainom sa antihistamine. No, over the counter man ina mga cetirizine. But again, bilang isa ka doktor, mas maayo gid ya nga ini nga mga bulong ginainom mo under the supervision or under the advice of a physician. Kaya bala mo, consisting kag Sir Mark, halungan naton ng iban ng mga pasyente ta na nagabatsyag, base may mga comorbidities, base may mga underlying pa sila nga mga balatian, base may iban pa sila ginabatsyag. Ang tandaan naton, miskan ining bago ni nga variant, magambal kita nga asymptomatic mild, pero kung ikaw more than 50 years old, may comorbidity, kaghanga ka sa ginatawag nato nga high-risk group or vulnerable group, mag-andam ka mangyapon. Kaya pwede ka gyapon iguon na maglalai mo COVID na base madala ka pagyapon sa hospital. Okay, very clear. Now, Doc, thank you again for that, no? May isa kami ulit ako question, Doc. Malumpat ko, anay. No, ano tong about sa discrimination? Kahapon, Doc, nakita mo man sa mga post, no, may mga 20 plus ka mga pumuluyo nga nagpakita sang ila
pag-against sa aton nga vaccination, sa pang-vaccinate. Isa dira sa mga punto nila is ginadiscriminate kuno. Ila ko galingon, sila kuno ang nakabalo. Apin ang pamangkot ko Doc, amo ni. Ang isa sila mga argument is that nga dati vaccinated naman nakuha ta na ganing herd immunity naton 100+% na ganing aton yung nakuha sa herd immunity naton sa vaccination, but nga agadamo gyapon ng cases kay ang guwa sina do ginapagawa nila nga useless kay gamalak na naman tagyapon gila isang COVID-19. Dok, ano ni Dok ang inyo da mahambal? Una sa tanan, no, magambal ka galing sa aton nga bakuna nga programa, termi gina-emphasize ni Mayor Bing nga ini nga atong bakuna libre kag voluntaryo. Wala kita gambal nga imo nato ng bakuna mandatory para sa tanan. Ugaling gina-strongly encourage naton, gina-strongly recommend naton ang pagbakuna kay tungod nakita ta sa datos Sir Market Consular Ising nga ang mga bakunado wala nagaka-hospital. Ang mga bakunado wala nagkalamatay. Ang mga bakunado nagabatsag lang sa ginatawag naton nga asymptomatic mild. Nagadugang ang ilang proteksyon. Kumpara mo sa wala na bakunahan, kalabanan sa ila, almost 95% nagakalamatay. Subot silingon, 9 out of 10 na mga napatay nato din sa syudad sa Bacolod, wala ginaya kagi bakuna. So that's why nakita ta kung ano ka-importansya ining bakuna naton. Now, ikaduwa, ang bakuna, wala manggambal nga kung nabakunahan ka, hindi ka na madutlan sa COVID. Anong ginambal sa eksperto? Kung nabakunahan ka, makaagi ka gyapon COVID, pero kung i-COVID ka, most likely asymptomatic ikaw. Mild ang symptoms mo. Hindi ka maggrabe, hindi ka kilala ma-hospital. Kung ma-hospital ka giman, hindi ka makadto sa ICU. Kamatubuhan, kag base hindi mo kilala ang oxygen. Amoy na ang mga advantage kung bakunado ang isa ka tawo. Ang aton malang yung ginapangayo sa pumuluyo, magpabakuna sila, agud to may dugang sila nga proteksyon. Upod sa paggamit ng face mask, paghugas kamot, kag sa paggamit sa ilang kag pag-obserbar sa ginatawag naton na physical distancing. Okay, so And last, final, Doc, ang question, Doc. Damo din nag-comment sa mga sa amon niya page about sa travel restriction. Ano itong i-mention mo ginanong? Ang DOTC, ano to? ang ako na lang bala ng Doc, may ginmuno sila nga ano namin mo no vaccine no ride policy or ining pag-relax sa international nga pag-ride. Doc, may nabasahan kami dibla sa Action Radio nga page. Ining plano sang DOH nga i-relax ang international nga mga passengers pagkadto di sa pungsod Pilipinas. Ang gwa sina domino effect ang syudad sa Bacolod ma-relax man sila. Dok nga may plano sila nga i-relax ano ang sa pamatsag mo ano ang sa likod sina nga plano nila? Hindi ayan delikado na or sa ginambal mo kay na way of living na ni naton batunon ta na lang kay dito lang kaso na mo lang ni i-relax ta na now. At ko lang tawon mo, no, ang ato nga Department of Health, hindi man na sila mag-introduce sa isa ka polisiya o isa ka advisory kung wala ina nag-agi sa ginatawag nato nga expert panel na rekomendasyon. Kadamo sa ato nga expert po nga ara dira sa Department of Health nga adlaw-adlaw ang ilang nga obra, ginastudyohan nila kung anong maayo para sa kalabanan. What is good for the common tao, no, sa ato mismo nga mga pumuluyo sa bugos nga Pilipinas. Ang ako minalantaw sina, ginaprepara na nila nga ato nga pungsod na we have to adapt with COVID. We have to learn how to live with COVID. Kaya sa ulihin ni ang ato nga ma-experiensya. Ang COVID ara mangyapon, so hindi na ta kinahanglan magpabutang sa alert level 1, level 2, level 3, level 4, magsige ka lockdown, magsige panara sa mga negosyo, magsige limitar sang tao. Kaya we have to learn how to live with it and make sure that all the necessary minimum health protocol sa pumuluyo, inoobserbahan niya. Kag ang ato nga pumuluyo na bakunahan. That's why sa subong siniko na batian natin sa news, ang ato nga Department of Health nagaplano naman sa part 3 sa bayanihan bakunahan. Kaya ang objective niya sa gobyerno na kita tanan makaagom diri sa syudad kag sa pungsod Pilipinas kang ginatawag nato sang herd immunity. Swerte kita diri sa Bacolod kay may Mayor Bing kita kag Vice Mayor Elcid nga amugid ang nagasiguro na maagom tang herd immunity in Sigida with 127% fully vaccinated. Ara na kita sa herd immunity kay mga lapit na ina 500,000 ang nabakunahan ta
over sa aton nga target population diri sa syudad sa Bacolod. So I guess it's about time nga abrihan ta na ang aton nga mga ports, abrihan ta ng aton mga negosyo, kag edukahon ta gid ang pumuluyo nga miskan nagabalik ng negosyo, miskan nagabalik na kita sa mga eskwelahan, miskan nagadamo ng tao sa dalanon, panumdumon ta ara gyapon si COVID. Kag let's take care of ourselves, let's protect ourselves para hindi kita ma-hospital, hindi kita magka-COVID. Pareho lang sang una nga may dengue, may tuberculosis, may flu, kag ipan pangabalatian nga locally endemic sa syudad sang Bacolod. Wow, katahom. Learn to live with COVID. Pero padayon ang ekonomiya, padayon ang negosyo, padayon tanan. Halong lang ta. Win-win solution, kumbaga. Doc Chris, Amo kinahanglan, we have to be cautious in everything that we do. Malamot sa pangabuhi, Sir Mark Consisting, may risgo manggid. Di isa sa risgo nga ito bangon ta as we are in 2022 is COVID-19. So kinahanglan ta na niya ma-learn how to live with it, adapt with it, and at the end of the day, we will win the battle over COVID. Kay kita, ya Bacolod nun. We are the city of smiles. Pakita tayo ang katamis-ang yuhumta na nagaproject sang gugma sa bawat Bacolod nun. Gani, nagpunta ni ang bato sa pandemya, especially sa liderato sa atong pinalangga nga Mayor Bay, Vice Mayor El Cid, kagang ako nga idol, si Councilor Ising Salanga. ikaw yung idol namon, Doc, no? Maraming salamat sa imong time. Isa sa akong pinaka-aktibo, mapisan, no? Kagway mo nagapahuway nga kaupod dira sa EOC since nag-start ang pandemic, aran na siya nga daan, no? Hasta subong nga nagasige kita pagbato sa sining nga pandemya, sa sining nga COVID, aragit sa gihapon, no? Upod naton subong. Maraming salamat, Dr. Chris Thank you so Sorongon. Thank you so much, Sir Marco. Mabuhay ka mo. God bless and stay safe. Mabuhay ka, Doc. Nabatian si Dr. Chris Sorongo, no? Ang ato niya deputy director sa EOC before. Grabe, no? Tsakto gito tanan ng yaman niya advice, no? May isa din nga nagmuno gani ano kuno ang pulos ng bakuna kung may swab na. Amo niyo, ang bakuna suliton ta is protection, hindi exemption. It doesn't mean kung nabakunahan ka na, hindi ka na malatnan sang virus. Ara nagyapon, but at least protektado kita, no? Ang reason yung nagaset ang bilog ng Pilipinas sa gihapon sang swab as travel requirement because kung nagpagusto ka to i-expose ang gulingon mo yaya, kag papuli ka di positive, kaya ikaw di malaptas ang ramag mo yaya sa mga probinsya, sa mga local, no? That is why nag-require sa gihapon sa swab RT-PCR test, no? But, as mentioned again, as much as possible, we live with COVID. Let us learn Correct. to live with COVID. Learn to live with COVID. I mean, hindi tayo kapag until when ini siya. So, as much as possible, i-simplify itong mga requirements bala para makagihiwa at ekonomiya. Every time we set strict requirements sa ato yung mga travelers, especially mga negosyante nato, nag-hamper man na siya sa mga businesses. Correct. So ako personally, I would Tapos also... wala na kwarta ang gobyerno. 30 plus trilyon na ang utang ta sa gwa. Oo, ako I would suggest to na nga, despite sa cases naton dire, tagaan ta man liway ang aton yung mga travelers, ang aton yung mga negosyo nga maka-exist man, no? Nga mabuhi man ang mga siling ko kabudlag ko ari ka sa gobyerno. Because there are always many things to consider, no? Halugan mong restriction, ngakig ang mga sa medical team. Kung strictuhan mo naman ang restriction, mangakig naman ang mga lain ng buhat sa mga negosyante. Wala ka pa Patay na kami mga officials, patay na kami because why na kami negosyo, hindi kami mabuhi. Wala ka mga pasulod dire taho, yaya ginastrictuhan nyo ang border. Karon, halugan mo naman, birahon ka naman sa mga medical team. Mambal naman sila nga mayo, kamuya ka, why ka mo nagasalo sa mga problema, sang ikaayong lawa sa bilog nga Pilipinas. Kami yan nagatubang, hindi ka mo. I mean, you know, sometimes ka budlaygid, no, kutulokon mo bala. But that's why ako, I would always encourage our people to pray for our government. Bisan kung tramo ng galidira, you pray for them because whatever ang ilang nga ginahimo nga desisyon will affect the entire Philippines, the entire city, the entire province. Nagalantaw gid live si Ma'am Vanessa Mayo sa US. Ma'am Vanessa Mayo. Hi, ma'am. Correct ka gid, Doc. Jason De La Cruz, good morning. Kung naglantaw sila live, Tito Rued, well said, Dr. Surungon. Thank you, Tito Rued. Salamat. Galantaw gid sila. Homa Lomena. Amol sakto ng balmo. Pagita ta support. Pero pamatian tani ang mga, for example, ang motambal ko blagina, ang mga anti-vaccine sila kay may Okay, let's talk about the mga anti-vaccine, yung mga nagrally kagapon. Sakto to hambal ni Doc, no? And ako as a city official, nagapati kita nga
why dapat gina mandatory? Hindi siya dapat gina mandatory because we still have to consider and respect ang stance ng kada isa. No, na kung feeling mo ya may mga ginabatsyag kaya hindi kaya gusto, imo man na kinamatarong. Kung feeling mo ya hindi kaya gusto mag-vaccine niya because lawas ko niya pag gusto ko nimuon kung imo na gyapon kinamatarong. Ay, ikaw nagabatsyag. Diri sa syudad sa Bacolod wala gid kita nakabutang diri ang mandatory ini siya. Kung may makita ka mo ta nga isa ka kasulatan o kung announcement yung mandatory ini siya pabala kita. Because hindi ni siya mandatory sa syudad sa Bacolod. Ang aton lang gid diriya, we strongly encourage because kung ikaw ya may prinsipyo kaya nga imo yaya kag magpositibo ka daya hindi ka ano matabo sa imo laptahon mo na saya kung kablo ka ang vaccine nagaprotect sang kagulingon tamo and kung malatnan kaya at least hindi ba may ang imo lawas blaya protektado siya kag may ibato ang imo lawas hindi mo nakadasig magpasa no. Now, kung ikaw ya karon niya, hindi kaya vaccinated karon niya, kada pag gusto ka tayo lagaw ng laton, yung naglaton karon niya, unfair naman na ya. No? That's why we strongly encourage. But sakto to sa ang mga nagrally, nagambal sila nga dapat why ginapilit. Why di ginapilit sa aton syudad? I don't know sa mga lugar no nga, hindi ko sigurado. Pero ako ya kapati ko gapo niya sa kinamatarong sang kada isa. Kung feeling mo hindi ka gusto, kag feeling mo ya hindi kaya ready for that, kag batag mo ya maginabatsyag ka sa lawas ya hindi ka ba vaccine, wala gidya problema. Wala gidya problema. Iklaro tanay ha, hindi ni sila anti-vaccine ha, anti-mandatory vaccine. Anti-mandatory sila sa vaccine. mandatory. Basi bla karon mag-comment, we amon to bad kay ina nga ginambal namon anti-vaccine. Okay. Sorry, anti-mandatory vaccine. Thank you. Hindi sila gusto nga mandatory. Gusto nila may free will sila, which is okay. And sakto ang ilan Thank na you, nakakausa. Dorel. Thank you. Ang ilan na nakakausa kan si Dorel to. Si Kino si Kino ka tarang kasuman to. Ang ilang kausa sakto na siya. Kablo ka ini nga mga tao. Anti-mandatory vaccine. Ini nga mga tao amon sila naga-check and balance man mo sa aton yung station. Correct. Okay, we will respect their stand. Sakto na sang ila. Kaya at least kablo ka man nakita mo kuliga sa Estefania, nagpabarangay hall kuliga sa Estefania mo. Abe saman to yang hindi siya hindi po kayo ready ya. Ayaw man may motivate siya mo. Opo dyan ay manday madam dabla namon bla barangay sec bala and sikap. Hindi siya ready na hadlok sa may fear sa kuno ya. And at the end of the day, ma-realize mo bilang tsakto na iya lawas tood. Kung ano man yung bantay, yung makasave siya, kablo ka na trauma siya kuno. Kaya mamigo siya, I think, nagpa-vaccine after 3 days, na patay. Amo nang iyang allegedly, diba, sabi na batsyag siguro, wait, kabalo. Pero, a realization bala that we must respect them. Kung hindi sila kaya hindi tayo pag-ipiliton. Kag may ara gadya counselor sang mga pagpati. For example, may mga churches gadya nga giilagi niya ginahambal sila mga members which is their right and base sa ginbasa nila gusto na nga may pagpati sila sang lain man niya which is grabe na yung argument grabe na nga discussion if ever hindi sila gusto kay te kuno abi may mga meaning na sa ulihit. That's why sakto na siya ang punto sa mga nagrally. No to mandatory vaccine. Sakto na siya. Anti-mandatory We always must consider the kumbaga daw constitutional right bala sa kada isa man ilan na kinamatarong ang ako nang man niya as a public official as a city government official nakita ko bing effect kung vaccinated ka. Correct. Kabalo kita tanan at the end of the day ang purpose naman niya nga we encourage our people nga magpa-vaccine is for their own protection ano man yung aton di for their family. For their own protection. Ang nakita ko bi Councilor B mambal sila nga pay vaccine mo gig ko. Amo ni kasimple mo, kung vaccinated ka, amo ni kasimple. Ang possibility, kung may immunity ka, hindi ka magtrangkaso. But sila mo, hindi ka kapanglaton. But kung wala ka sang vaccine, open ka, kung sa mga open fire ka, sulod tanan, lumain ka, lumagaw ka, nanglapta ka. Kung vaccinated ka, ang virus hindi maglala sa sulod mo, bisan din ka magkadto, hindi ka makapanglaton, kay tumudula. Di man ba sila, ara sa bayo, ara sa, Why na iya? Kung maglain ka, matrangkaso ka, amo na sa nga pagkapanglaton ka, kay sige ka, ubusi ka pangansi, sige ka trangkaso. Kagutulokon ta. Mas damo gyapon ang mayong epekto sang vaccine naton it has been tested and proven. Kung vaccinated kaya, hindi kay hospital ang death case nubo compared sa wala agad ka pa vaccine. Remember sa mga death cases last year sa mga nagka-COVID positive because why ba to yung vaccine? And so bunga nag-abot na siya, dapat we must encourage ang aton pamuluyo nga pa-vaccine gid.
But, at the end of the day, gusto ko lang klarohon, insakto giti na siyang ilaman niya ginapagigbato man niya, nga, kaanta, ihatag ta sa pamuluyo ang ila kinamatarong. Kung hindi sila, hindi na pag-isigihon. And in Correct. Bacolod City, it is very clear nga hindi ni siya mandatory. Klarohon ta siya once and for all, hindi siya mandatory. Okay? Kag mahatag kita figures, Jotay lang ha, sa bilog nga kalibutan, ang mga persons nga vaccinated na is 4.9 billion na. 4.9. Hindi ko na lang ba sila ang punto. 4.9 billion ka mga tao na ang vaccinated. Oo. Kung may halit ini sa lawas, tunga siguro deads na. Tido wala pa man. Wala man damo kaso gid nga. Do pila lang ka point percent ang mga nagkalamatay tungod siguro may comorbidities. Sa Pilipinas 122 million na. Ay, basi sa lawas. No, nagido nga, basta malipat ko karon. Doses Remind ko given, karon, sorry. i-discuss ta karon ang parte sa ginapatihan sa kada isa bala about sa vaccine bala, especially ang mga spiritual. Tapos sa imo may hambal pa ko. Oh, ang fully vaccinated sa Pilipinas 2 days ago is 56.8 million na. Abi, ikumparar mo sa kung mapati kami sa mahambal nyo nga halit sang vaccine, pila ni sila ka percent o nagkalamatay, i-wait lang be, pila ka percent gidaw ang mga nagkalamatay, ikumpara sa 56.8 million ka mga pumuluyo nga subong bakunado nakagindi na mga ospital. Ang kambal ko sina nga ang ospital ta subong wala gagutok. Kay kung sa una, sa hindi pa ni sila bakunado, malala ka mo. Ang ibandra na lang sa ospital ginabutangan ng oxygen, sa ospital. Now, tungod kay bakunado sila, which is sakto man ang ba sa mga expert naton. Kaya ang doktor naton, amo ni silang expert mo. Sakto gid ang ambal nila. Ang mga bakunado, hindi mo ospital, which is true. Katuan mo to kay wala gagutok ang ospital naton. Compared last year. Ari kita ya, may stats kita nga makahambal. Okay. Mo. Malipat Go, na yan, go, kaya go. basta malipat ko. Sa mga nag-comment bala about sa mga restrictions, sa mga travel restrictions, sa mga requirements, sa mga suggestions about RT-PCR test, please ang anangan lang gid, no? Because tanan nyo nga suggestion, i-plus start siya kay Mayor, tanan nyo nga concern about sa kabudlay sa travel requirements, about sa inyo nga mga ginasuggest nga mga actually na mitingan ini siya ang anangan lang gid palihog kay erase ko tanan nyo nga concerns, no? Including ang mga swab nyo nga mga concern every time mag-travel ka mo, etc. I-discuss ta ini siya sa kay Mayor, no? So please stand by kay base anytime next week makapagawa kita sang advisory si Mayor base advisory about sa travel restriction, especially sa ginaayo ninyo nga pahalugan kag hindi na lang i-reconsider ang RT-PCR test as travel requirement. Ang anangat palihog kay i-discuss ta ini siya. Okay? So, all right. Pero lang, di ba galang tawag? Neil Valoes, ginawag, takakasahan, Neil Valoes. May siya kuno sa Isabela kuno. Do coffee shop o restaurant? Di Froilan na iya? Si Froilan yan eh. Siya na sa galahe. So, wait, sino? Si Nilio. Lain na si Nilia. Huwag nakita. Well, anyway, Kanseloro, i-anugi ko no, sir, about sa balita sa TV, ang mga tao nga mapuli tan sa Bacolod na stranded kay may mga bata na upod nga wala sila gin pasakay sa barko, sir, how? Mapuli ko tani, may 3 months old ko nga baby, basi pati ako, hawidan balahaw. Please notice my question. Amo yun. In the first place, kabalo kita nga magpuli ka, you need to simply present an RT-PCR test. Dapat negative ta as of now. Kaya may patabag kung travel requirements mo. So, I wonder kung amin nagkakastranded pagyapon. Because ang instruction, kabalo kita, you only need to secure RT-PCR test. Basi kakastranded sila guro, kaya pasimpalad sila nga magtabok without an RT-PCR test. Ari ang question niya, kay base kung may mga upod silang mga bata? Kung ang mga iupod niya mga bata, ang ginset mga requirements, since nagtaas ang cases in Manila, is swab. So just prepare a swab sa bata mo sa imo. Preparahin na nga daan swab para hindi ka ma-stranded. Para sigurado na lang. Kablo ka na-create na confusion, because before pa nagtaas ang cases sa Manila, why na yan, hindi ng vax card ang mga bata, remember? Nalamot sa last month, nga kinanglaman lang i-secure, i-attach mo sa espasmo, vax card sang parent, ang 11 below, no need. Tanda mo to? So, yung confused laguro, no need sa vax card, why mo niya gina-injection ng mga bata mo? So, na-confused na laguro kung ano ang protocol natin for RT-PCR test.
Oo. Muna siya. That's why for now, ang klaro is, tanan-tanan niya mapuli dire, iswab na gilang anay. Unless anytime next week, may bago nga protocol nga erase. Sige lang, amo niyo. Sa mga nagka-problema, dira subong, i-discuss na siya ang ato niyang mga travel requirements. Base karon sa gabi, and hopefully by tomorrow or this week, mapagwa kita sa bagong si Mayor mapagwa sa bagong advisory kung ano gid man bala ang sundo nato niya travel requirements. Mayuhom gid halin sa kay Jomark Fermes Abahado. Mayuhom gid ang Bacolod nun kung kapuli sila halin sa Manila nga hindi na sila magproblema sa swab. Noted na siya. Oh, Diyos ko. Kung gusto ko, kabalo lang mo. I-meeting ka na siya, discuss. Amo na sa lingkuan, di ba? Gulang gid. Kabudlay-budlay. Ini sila nga mga travelers, we understand their sentiments, no? Pero, do not forget, nga sang hindi taas ang cases, why take require swab? Wala man swab. Vax card lang enough na. Hindi na siya pabugat ang swab. Ang swab is also protection sa aton rin pumuluyo sa Bacolod City. Because kung magtaas ang cases sa national, tanan to mapuli diri sa aton, kagwaay kita protection, tendencies are, tanan kita diri malat na, despite nga pas vaccinated na kita. So, ang pag-require nato sa swab, case-to-case basis na siya. Remember, last year, why kita require, Mayari din nagamuno. di ba? Last year, why kita require? Vax card lang enough na. 11 below, ay nag-require. Nag-require lang kita, sang nag-surge naman ang cases sa Manila. Karon, kung hindi mo na siya pag-ibutangan, hindi mo na siya pag-strictohon, tendencies are, kita naman din masuffer sa Bacolod. Ayawan naman kita din kayaw-yaw sa ato niya mga, sa mga medical teams naman nato niya. Kami diri ang kapanagang, kami diri ang problema. Kami diri ang naga-shoulder sa tanan. Hindi man kamo. Kung kami ang nagasalo sa mga ato mo na bala. So, kina-explain ko lang, no? Para at least ma-maintindihan man sa aton pumuluyo ang reason kung nag-set kita sina, no? But, tanan yung suggestion, okay, gina siya, no? Noted na siya, kag i-forward na siya. I-discuss ko kay Mayor karon na, kag aton yung mga EOC and tanatang officials, i-discuss na mo na karon, and hopefully, tomorrow or next week, makapagwa sang bagong travel requirements nga mas halog-halogawa, hopefully, para sa ating mga travelers dito sa syudad sa Bacolod. Councilor, tapusan na nila. Isang ta siya na si Kuano. Kaya kayo na pa niya siya. Sige. Pati baby ko, sir, need swab. 3 months old. IPM to sa karon be, makutong ka ng EOC. Oo. Pati baby ko no eh. Mag-verify Ma'am ta. Patricia, kaduha na siya mag-message. Sugod sila mo kalantag sa subong. Ma'am Patricia, Ano Espinosa, IPM, kakaroon namon ha. Mayong aga mga course ng Action Radio. Pero may ko pamati sa inyo. Anyway, Si Ma'am Patricia, Lea, Ma'am Patricia, no? Rico Hermoso. No, take note lang, Binong. Kay tawagan tang EOC karon di clear ta kung pilang. Kay kung ako sa dyan, ikaw ganun, budlay maghambal, ta din hindi kita ang authorize. Kung ako yan, nung ang bata mo. O, di ba? Ang rule sila, if ba vaccinated ang nanay, Nalipat yun isang... galing nga problemas na, basi Kato gray area na siya sa ato niya, ano mo? Oo, basi mga travel. siya tao. Amo niya. Ma'am, kung pasakyo ka ba lang sa airline, wala problema. Oo. Kami di ba, pag-abot dire, pero ikaw yan, negative ka. Oo. Katuwa mo na logic to, dyan yung, hindi mo na pwede nga ang bata, bit-bit mo na yung bata yan mo. So, kung vaccinated yun na yung negative ka yan, natural yung bata, automatic negative mo na. That's why may suggestion. Wala mo naglagaw? May suggestion di gani nga abi ko nung kay ka bugat gid man. Tutuod na bugat gid ka mahal gid sang swab. Mahal sang swab. So why ko no nga sa airport na lang be i-swab antigen or whatever but pag-abot na di bala kay para libre na sila. Suggestion to kay nas babaw nga ano. Na-raise na siya nga Dili na concern lang. before. Oo. Hindi ano na siya. But antigen ang ginayo. Nga mo problema mo. Because even sa airline, hindi magpasakay kung may ka-swab. Because ang tendencies are, ang ilang mga staff, nagka-positive tanan. Tanan niya unod sa eroplano. Tanan niya unod sa eroplano, kung hindi, i-risko mo. That's why require kita sang swab sa point of origin for the protection of all the passengers and crew mismo sa eroplano. Amo na siya. Nga bindit na lang pag-libre sa pungsod Pilipinas ang swab. National, char lang. Ang tutod. No, Ilibre niyo sa tao, kay kakapo ka ba? kung ako ang sa national presidente mamba kung ati way mo nang bali yang magkidadto kay mo ya kun diin. Hindi ba ka may mga obra na kisa mo, may mga Ate okay na ya. Wala man sa mo sini. Okay na ya kung may mga purpose katong importante. Meron ba lang malagal na mag-shopping. Amo na ya. So ang libre na karon kay kumbaga ka mo. Anyway ako naman ay personal nga perspective. Basip lang punto man ni digong mo lang. Yung ay palibre mo na sa ako ni ikaw to nagpada divisoria ya.
Okay So, man. puli mo ako pa shoulderon mo. Okay man. Pero nabalikatan niya na ang swab ni. Tsakto na siya, no? Thank you sa mga comments. I-raise na siya Thank sa you, ato ni Gido. OC, kay Mayor Bing, kay Vice Isa na lang Elcid. gid, last na lang gid, kasi Jerome Balyo-Alyo, gapamangkot, Oo. kaya na pa ni, wala ko nabasa. Jerome Balyo-Alyo, ask ko tani if din pwede makakuha vax cert except sa vax certificate. Sa Bacolod Government Center, kadto lang to kay makakuha ka to. No. I-PM na lang ta kaniya. Sige. Until now, B, wala pa akong record since August last year. Okay. Kung vaccinated na siya, i-PM na lang kano kay Biligat na lang na siya. PM. Si Kurt na nung i-PM si Kurt. Ah, Okay? Okay, go. Sige. Okay. So, klaro na ta. At least klaro ta na issue na isubong, no? Ang anangat niya mapalihog because i-discuss na siya kay Mayor mga concerns ninyo. But emphasize ko lang, ang ato niya swab, hindi na siya pabugat ang purpose na. Ang aton sa nga purpose, pag surge siya Manila, gitinghuan ta na iya nga ma-proteksyonan man ang ato niya border. No kay ba dyan, balb lang nga, ginapabugatan nyo kami ng mga travelers. Hindi actually. Ang name mo natin na diriya, suliton ko sang December last year, November, December, wala maganda kita require swab. Correct. Because ang cases no bo, vax card naman ito gani, pag gusto ka mo pakadto pakare. But, ginaproteksyonan na isang ato man nga gobyerno, ang kabluka ang moves ng government nato. Ang tao man sa iyo. For the protection ay isang kabilugan, not isang selected few lang, no? Pero okay, that's noted, no? Ang nangalan pala sa announcement naton, kay discuss na ni siya, Damo, di ba? kagpangitaan na siya natin sa solusyon. Okay? Ano pa? Ang swab na klaro mo na nagligad nga kung ano gid bala ang sugod sang swab, the day ginkwa or the day pag-isipon lang 72 hours, the day nga ginkwa or the day nga magwa ang result. The day nga magwa ang result, subong ang ato niya ga-exist. Because, amo nyo nga, before day of testing ini siya. Now, dito sa Manila, subong nag-lockdown to subong mo. May mga areas to yung lockdown. So, gagawa nila ang resulta right after sang tag 3 days na yun, gagawa ang result sa Manila. Because lockdown, mga Lawig-lawig. empleyado mo. Lawig-lawig. So, we consider nga, mas-start kita isip sa day of the result. Kaya kundi mas mayo, kagalalaan sila. Habang kung i-swab kay mo if ever yung madelay, kag mabiyaan kasi ng plano, Exactly. kalukaluoy, gidya. Pero take note sa mga gamonitor subong, take note at the end of the day, madepend kita gyapon hindi lang sa Bacolod nga protocol kundi sa airline. Because ang ngayon yung airline amo, ngayon yung correct sakyon mo lang kamo like kay Ma'am Patricia to nga case, kung negative man na siya, sakyon lang man siya sa airline, why ito di problema? Bitangin mo 3 months old niya baby. I-PM lang ka na ako kung hindi na ako kabukad sa akong Facebook sa Si kadamuon Ma'am bala. Fukuda, Eleanor, ano si mo? Din. Hi, kuno. Hi, Ma'am Eleanor Fukuda from Japan. Abi mong last nga country, tani nga katuan ko. Japan. Gin-invite ako na Japan. Sana all Nag-lockdown. makakadtutot. Nag-lockdown na yun. Hindi kami Philippine event dito, Philippine-Japan something. Ma'am Nor, mayara ko ba subong Ma'am Nor, gin-amend ba lang nga ordinance about sa Friendship Day sang Japan, Philippine-Japan Friendship Day. Gin-amend ko to kabay pa nga mapasar to siya. Okay, balikan tanay. Ma'am Fukuda. Balikan tanay. Di na ako tugani. Sa swab, 72 hours. Okay. Manatapos na to. Please, ang anangan sa PIO nga page tomorrow or this week, kag sa akon man, i-post ko man na siya if ever. I-discuss namon yun ang inyong mga concerns about swab, about travel protocols, no? And lang taon kung ano ang pwede mahimo sila. I-discuss na sa kay Mayor Bing, sa kay Vice Mayor Elcid, sa EOC, no? At least mapalabot ang inyong mga sentimento. Okay. Now, kung wala na concerned dili ko anay sa May duha ko di ka topic nga idayaw lang kay namian ko isang project. Sige, tapos na. matasingon ko lang. Ate, unahan mo. Oo, kaya ang syudad sa Bacolod, damo nga hambal nga kulang-kulang ang aton suporta. Kulang-kulang ang suporta sa LGU sa Bacolod City Police Office. Now, ang syudad sa Bacolod, sang nagligad lang adlaw nag-turnover sang 7 ka mga pick-up, para sa mo pick-up, Mitsubishi, laging lawag idlaw. Strada, sa 7 ka mga police station sa Bacolod nga nasa kupan sang Bacolod City Police Office. Ito lang to. 7 ka mga Mitsubishi Strada. Tahom niya, makabulig niya sa aton kriminalidad. Kaya nagreklamos lang nga doon, hindi nakadlagan. Ino yung mga L300 naton, yung mga salakyan, nga ginapagamit naton patrol sa kapulisan sa syudad sa Bacolod. Now, tahom-tahom sa mga salakyan sa syudad sa Bacolod. Kada station, ang syudad sa Bacolod, may napulo ka station. Humalan Station 1, 2, 3, 4, hasta 10. So now, ang Bacolod, naghatag sang 7 kabilog sa sinang pulo na ka mga stations sa syudad sa Bacolod. Nagapasalamat gito si Colonel Martir
sa kay Mayor Evelio Bing Gilardia sa maayo gid nga project sa pag-support niya sa mga kapulisan. Pito ya kabilog ka pick-up trucks nga ginhatag sang syudad sa Bacolod. Ang inang aid para sa aton yung mga kapulisan, no? Mangin ano ina siya, mangin tool ina siya sa pagpadayon naton sa pag-maintain sang peace and order, madasig responde sa mga problema naton diri sa syudad sa Bacolod, especially sa aton yung mga cases, no? And kabay pa mangin motivation man siya sa aton mga kapulisan sa padayon niya pag serbisyo, no? Pagbato sa nga COVID, kaya ka mga pulis nung na hindi naman niya crime siya subong namatayan nila kag mga problema sa peace and order mo pati ning mga pag-impose nila sa mga distansya sa jeep. Correct. Ila pa rin subong may ka-comment yan sa amin, nag-chat yan sa ako diyan nga ano pa ba yan na lang ni Sarah Dith Dulman ay salute. Mia Montinola, good morning, Okay, good morning sa- kuno sa si Lanto Mia, Brothers. hindi friend ko ni si Mia, Tagal ka lutan siya mo. Facebook Konsalak mo. friends ko ni, oo. Pero subong to Bacolod siya. Oy, Ari siya di subong. Tinaw to gani, nag-impose ang disiplina. May nagmuno Ang sa pulis. kuligan ang mga jeep niya blak ang sulor ising sa langga. Puno. Puno gyapon. Ah. Solito naton. Ang aton yung pulisan subong ara dira agabantay. Pero at the end of the day, hindi mo na pwede nga bilog lang kabuhi ibantay nila sa mga jeepney. That's why gani kita ang mga residente sang Bacolod ginayo naton kamo participate makambuligin nyo kami dira ang kapulisan ta. Kung hindi amo ginay mo ka driver munuhan nyo man no. And sa kapulisan tagabantay sila actually gina-check na sa downtown area kung gasubra ang pasahero kay kung gasubra why man lagi na allow kinakuha na lisensya man. So buligay lang ginakanahanglan lang gid naton subong. Second ko nga pasalamatan. Ining nagpasalamat gid na may interview to sa Bacolod City PIO kung ninyo malantaw ang mga vendors sa Barangay Sumag. Nagpasalamat gid sila sa project nga ginduso o kun resolution nga ginduso ni Councilor Dindo Ramos nga paghatag sa ila ang syudad anay gali ang nagbayad sang ilang nga renta sa 4 ka bulan nga wala sila ka baligya dira sa market sang Sumag. Tungod ang Sumag market gina-renovate. Ginapanami sang syudad sa Bacolod ang Sumag. So sino man abitod mabayad sang renta kay paano sila kabaligya kay ginakayo subong. Nagatulot tinguha lang na sila guro para sa matag-adlaw nila nga kinanglanon. So ang syudad sa Bacolod kahapon nag-turnover sang masobra 200,000 na cash para ibayad anay renta Sa mga vendors sa nato mga sa Sumag. vendors. Hindi ko sure private na sang Sumag market. Hindi. Pero gilmuno sa akon ni Councilor Dindo Ramos ug ni Mayor Bing. Si Mayor nagmuno man na sa akon nga ang City of Bacolod ma-extend financial assistance for them kay naga-crisis la subong, gina-renovate ang Financial assistant to, sorry. Financial assistance siya bala mo. I-verify ta ha. Pero assistance gito saya for the city of Ang 400,000. from the City of Bacolod. Sa 138 Yes. ka mga members. Though gin-endorse siya sa ilang organization, I think. So at least ang syudad sa Bacolod sa pagpamuno ni Mayor Bing wala man nagauntat sa pagpaminsar, sa pag-provide sa mga support sa aton ang mga pamuluyo yang nag-undergo man sa krisis, especially sa nga pandemya no. Ti kablo kasi Councilor Dindo Ramos being the chairman committee man sang law and ordinances and pila ka mga sektor no naga take it initiative sa pagpaminsal kung anong mga assistance nga mabulig sa syudad sa pamuluyo. In fact, kita sa Bing office non-stop manggani ang aton dira pagbulig sa pamuluyo naton. Oo. Kag pa tayo tagapang-invite sa may Oo. kinanglan bulig medical, Oo. royal assistance, ang Bing office open. Pito adlaw. Monday to Friday. Ara kami da kadto kamo da pamangkot kamo sa requirement kay makakuha gi kamo sang benepisyo. Kwartas ang pamuluyo para sa pamuluyo Ibalik sa natin. Headed by Tigbatas Marlon Solidom and of course si Mark Salanga. Hello Okay. action ma'am Jo. May ara ka pa topic, special topic why na? May ara ko dapat galing kiti. Ote, ano lang i-insert ko lang kay Jamay. Hindi ba lang mga ato lang i-mention mo ginabla no nga may mga church nga nagapati nga hindi niya dapat vaccine. That is a very sensitive topic, no? That's why, hindi nga sa wala pagtrahan. kinahanglan. Hindi sa pagtrahan. Ang ako nagidya personal ko man yung point of view nang Sige ba. I don't mean anything by this ako naging personal man yung pagtulok why, ya. clear na, pero may equal ka. Oo, hindi man tayo expert sa mga when it comes to Hindi ka man Bible scholar eh. Oo. Ang ako nagidya sa mo sin Ako base mas nabatian yung mabala sa Wali. Of course, every Sunday nagasimba kita and every Sunday. educate ang kagulingon ta through sa No miss. word. Word mas na Ginoo. Ako pag hindi lang may mga tao being for the sake of argument on your conversation please do not get me wrong, hindi niyo ko pag i-misinterpret.
kay ginarespeto ko man ang stand nyo, kag opinion nyo, gakon man lang niya personal ya, pwede nga sala ko sino For the sake of the discussion. para may discuss ng takati may For the sake of discussion. may harap pa pilan na 5 minutes, ka minuto, 5 minutes Bawa kita gambalang balkong Nagapati ko nga iniblang Antichrist, maabot ni siya. And then hindi na magdugay, maabot ni siya, no? Ining mga symptoms ng mga signs ning, hindi ka nakabakal sa mga stores, hindi ka kasulod, hindi ka kakaon, kung hindi ka, why ka tatak, mark of the beast bala, na maabot ni siya. Ang war sa Antichrist, maabot ni siya because that's biblical. And anything again mentioned sa Bible are true. Why hindi mo ginabutigan? Not one statement sa Bible nga sala mo, tanan niya, hindi yan sakto, ginaya, no? Ang ako lagi sa musin ang mga tumuloo, kita nga mga tumuloo, bagapati mo ko binga, I believe in rapture. Kapati ka na. No eh. Oo. And kapati ko yung nga before pa na idagdag tanan na yung mga bugat yung mga pagtilaw sa kalibutan niya, nakuha ito niya. Nakuha na sa Ginoong yung mga anak niya. Ang yung mga, so kita yung nga believer, if we believe that part kita sang sina nga hitabo, inang rapture, we believe nga obedient kita sa Ginoo, nga part kita sang, mera kita salvation, I think there's nothing to worry about. Ining kakatabo sa buong could possibly be a training, could possibly be a preparation. Kuha mo nang? Na-follow mo? Oo. Pwede na siya ito. O di yung subong pa lang, ining mga hindi ka kasulod sa store kung waay ka Vax card or hindi ka waay ka sang mga backtrack be possible I don't know why may hold sa future mo so pwede to niya gina-trading na gina-set ng mind mo kung waay ka bakuna sa sulod sang lawas mo, hindi ka kakaon, hindi ka kabakal, hindi ka kasakay, that's possible because ito lo kung tagid man I may not be an expert sa Bible, no, but based lang man ni sa akon man nga na basa-basa na pamatian ko every time may gina-discuss sa simbahan, no, possible gid man yung preparation siya. But gabati mo ko binga pagwain sa mga Antichrist niya sa ulihiya, pagdagdag sa tanan niya nga wrath man niya sa kalibutan niya, nabutong naman ang kabataan niya. Hindi man siya pag-iangin, no, hindi man niya mag-allow iyang ari ka pa diya when the time comes, no. And tsakto na sabi in Revelation naman siya gimanabing niya kung hindi ka why ka mark of the beast, no, hindi ka bala magmin kabahin sang Antichrist na bala. Mark either sa Kunin mo lang sa kamot mo kay kablo ka nang may mga nagapati binga nga inda siya kuno mangin chip na siya kuno mo, hindi ka na kuno kapakot sa uli, i-deceive ka na kuno sa uli kuno ya. Why ka kabalugin markahan kita sang beast gal kuno ya. Just like bala sa mga bala. But galing this is a very sensitive topic ha. Palihog suliton ko ako na personal man niya nga for the sake of conversation i-share ko lang. May share man ko hindi doon na kadali. Sa una, kundi nagasimba, pila lang ito edad naman, 12, 13 years old. Sa may Bacolod, Gaisano Food Plaza. Dito pa sa una si ang- Pastor, nagmuno na sina. That time pa lang. Nga maabot ang chimpo, nga hindi ka kabakal. Kung wala ka sang cereal, pinambala. Dahil nablag itong mga mamon, nablag sa canned foods bala. Yan maabot na ang time. Sinugulo. Hala, paano? Subong na muna na to. May mga BOQ card. No. Walang tao mo lang, hindi namin ko bala. Namin ko bala kung imo lang Yeah. yun. Imo lang, pero at the end of the day, hindi tagyapon. Ba't mo na bala, ang word gali, agad dyan. Amang ko pila na ka years, 30 years. Subong. Since mention niya. Since No, because mention niya, nabutang na nakibot siya sa ako Nabutang na sa Revelation. ang pag-interpret siya bala? Oo. I mean, paano mo ma-interpret yung nga, maisa-isa, ma-specify mo siya, nga sa uli, gaan ka mo sang amuni nga mga code. Kaya para kabakal ka mo. Kung wala ka mo sang code, hindi ka mo kabakal. Kisa mo kulbaan ka mo kung do, ano ni mo. Oh, but ina siya nga suliton ta, ina siya nga hitabo inang mga mark of the beast, ining wrath nga dagdag sa kalibutan. Well, pag hindi ko siya right, that will happen siguro right after the rapture man. That's why bala, I may be wrong, but ang point ko man lang sa bungagin discuss ko ni siya is because we must always remember that at the end of the day, amidst all the struggles dili sa kalibutan, sa buong krisis, masakit pagtilaw, we must not forget nga ang tanan-tanan ara sa kamot sa Ginoo. There is one great God who allows everything to happen, and it's up to us sino tawag ta, sino pangamuyuan ta. Let us always remember last Correct. Sunday bilang topic nato simbahan, even kuno ang mga wild yung mga sapat, ang pinakagagmay nga mga insekto sa forest, iya ginimo. Every single thing sa kalibutan, iya na ginimo. Tanan niya nagkakatabo, ginalawin na siya. Meaning, tanan kita, ara sa pag-management
Ginoo. Galing kay, abi nung, isa pag ginoo, gusto ko lang nila ihambal niyo. Hindi ba sa una, ari grabe ganiya, galing kay sensitive lang ko katama, kay radyo nga daan mo kag Facebook ni mo, damo ba sa monitor bala. Pero again, ako nung na personal. So muna lang, nag-question ko na nung, sinabi ko na nung, kung amo ba nagaling nga ang Diyos, kaya is a great God, kag siya ba nagaling may control sa kabuhi tatanan, nga, Ginaalaw ya. every time may temptation tayo, kasala pa tayo, tanda kita control na lang tayo nga. Nga ginasugtan pa ko yung makasala ko Lord man, nga, ara man nagaling nga, pwede mo ko kontrolon, gali kaya ara man simong poder tanan. Hindi, please, buligi mo ko, hindi na ako pag-ialaw nga makasala, bigit na kasala ko, manahimo ko naman yun, ano naman ko to, ng tunto naman ko, ng sasko naman ko to. Nga ginaalaw mo ko kay powerful ka man, i-control lang ko, be. Nagpunta sa point naman ko, yun na sa una. Now, last Sunday, ginreiterate siya ni Pastor. Ang hambalya, if there's one thing na hindi pwede kwaon sa Ginoo sa aton, it's our free will. Ginhimo ya ka nga tao, kag ginahataga ang tanan niya respeto sa imo. Ginalaw ya ka to make your own decision. Ginalaw ya ka to make your own future. Kaya kung kwaon niya pagkita sa imong free will ya, ang free will mo bilang tao, hindi na siya fair ang Ginoo. Butso nga mo yung nakaplangga Yeah. That's why hindi siya pag-blame. Naghimo ka sa laimo na iya. Free will mo na mo. So, part sang dako yang pagpalangga sa aton is ginrespeto yang desisyon ta. Why ta ginimo robot nga kontrol yang ginimo mo. So everything that we do, including ang ato pag-grow sa aton yang faith, including pagtubang ta sa mga problema sa kalibutan, is our free will. And siya yung musgal na galing niya. But always remember, be reminded nga despite sa aton mga kakulangan, sa aton mga sala, sa aton sulit niya paghimo sa hindi amo, ang iyang mercy hindi matakos. Ang iyang pagpatawad hindi matakos. Ang iyang pagpalangga hindi matakos. And one great example is, ikaw, tatay ka. Bata mo ka, sala man na simo mo. Salawayon man na. Pero why niya galabaw ang iyang pagpalangga sa bata mo compared sa sala na himo ya. Despite sa ginapanghimo ya, ikaw nga tatay ka. Kaya hindi mo sigapon. Hindi mo sigapon, batunon mo siya, palanggaon mo siya. Mas sobra pagida ang ginahimo sa Ginoo sa aton. But at the end of the day, iyan na sa bata, desisyon niya kung ano mo yung future. Exactly. So, just a thought to ponder sa mga aga. It's Sunday morning kanami sa programa ta Domingo. Pero may we strongly encourage, hindi man siya mandatory gani, but we strongly encourage free will ta nga mag-go to church, free will ta nga magsimba, free will ta nga magpangayobulig siya, free will ta nga mga protection siya, and free will ta man niya nga maghimo sang desisyon ta. Let us always take time to realize nga ang Ginoo ang holder, ang yabi sa aton niya kabuhi. Correct. Kag whatever happens sa aton, despite free will ta na siya, merciful na siya to forgive us and to understand us, but let us always try to align sa aton niya kabuhi sa iya man nga word. Because at the end of the day, ang reason kung aga pamatay ka pa sa buong nga buhi ka pa sa buong nga may hangin pa nagasulod sa imong ilong is because kinalaw yan na. Let us find our purpose and i-align tang purpose ta sa purpose mo sa Ginoo sa kabuhi ta. Okay. Madamong salamat sa inyong nga pagupod sa aton diri nga programa every Sunday morning from Chanchay Okewara, 8 to munon 9. talaga. Damo pa dyan nag-comment, pero sige lang, baboy na next Sunday, no? And i-post natin tomorrow or Roland. next week ang ato niya mga guideline, if ever may update sa mga nag-comment. Ay, bantay sila kay Basi Boss Mayara. Basta this week, guro ka, kabay pa, no? Thank you very much sa inyong pag-upod sa ato nga programa. Ako, gihapon niyo ko po sa kalagat kung si Hal Israel Ising Salanga. Kagani naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio! Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!